ATM Channel Special Program a tunia hi Pastor Lalboi, West Bengal a um, tunia ama toh ini kihoulim kit diu ahi e. E Pa Lal, kahin lim e, ATM Channel a dingin o. Kipa me, kipa me. Viewer ho dinga nangin thum a kai tabang a ipi ham limna thu nasei nom le hin sei masan lang, aban ban ni chal hite tunia hi. Kipa me tuna chonpu toh YouTube semkhom thei a, keu thei a, kam yon in Pathen thangvah man lang, angai jousen phat a le na ngaipi diu jong kan tem uve. E Pa Lal, nang hi GMFDI ho dingin nightmare dan in nom in na. Nang hi na mu popo leu, ati u thah liu jin. Na thusut, na thusei, na ogin, na mel amu popo jel na, ati u khu thah liu jing ji dan ahi. Nangin, chuche chungchang a hi ipi na gel a, hiche thilha houna mun kiti hi ipi kigo mong mong le ti hi na lunggel a um tam tua hi. Kin, tila chu GMFDI hi kana kipapi, doi la kau, asa adal mo ho, thilha adal mo ho. Tila disabled ministry bol a kana kipapi ani ta chu. Common a phatah tah kana bol ji. Ahile 2023 a SNT gal a hung ma chu Koubru Lord Shiva Pathen in alkalep in ahin kal in ahin son lan. Ka leitol sen ana kinung in. Hapta khat tabang, oi Pu Thanglinsei toh, adih dih lom ti, nasan ka patep hon in, ale he pu, he pi nei eng bol hih uvin, Pathen in sol e. Ni thum ka mi le te na tha le ve an ti hon a pan a chu. Hita pan a chu, nangni hi thilha lou nahi. Lhagao mo mo um tapoi ta, GMFDI chin kulam ministry kana support lou, jouse jong chu, line ka kaya bon ka bol a cha pan a no thilha lou nahi. A channel jong nana subscribe ham masanga chu? Ha? A channel jong nana subscribe ham masanga chu? Eh, kana subscribe le kilom. Ken kana vet nom mi chu, ahi chu doi la kau a su mo. Mi chu elbai chu ei langa khe ka behseh lou na. Hitabang bol chu ama hi a, Pathen in mihem chu gift chom chom ape in tin. Hitabang a bol jong kipa, mi ei mi la ta kana kipapi. Kum khat kum ni le, kum le na man kana support. Ahile ipi pentah chu nahin kidah a tua hi ipi ham khat thetna na thet jing ham? Kahin kidah na chu dang hilou. Koubru Lord Shiva Pathen in ahin sol in, alkalep in ahin kal in, ka leitol sen ana hung kine ti pa chu. Leitol sen. Koubru le Lord Shiva chu alkalep a hung kikal hilou in, Koubru le Lord Shiva jong amani chu alkalep a hung kal lou chu. Na. Ale, he pi, he pu kiti sa ke jong chu. Sila te he pi, he pu ti a, ki amen che kiti ta ngai nei lou chu. Ni le. Khali sa bo ta ka bo chu. Ei chu ei chu Pathen thu toh me be na thei da Pathen in adei dei mangcha thei, thilha jong mangcha thei an tiu lou. I ta chu an tiu ta. Ita chu kum khat lhung kei a chu Lord Shiva, Vantil Gilou, Beelzebul an kiphun. 2023 Christmas ko le ta ma chu. Keima na Pathen u kahi, hingjing Pathen kahi, Alpha le Omega kahi. Thilha jouse ka nolo tai. Bottle khat na tui kithun a, a bottle a kila ro a, kithun kit tabang bou chu. A bottle bou chu la tui chu thakhat khat chu. Ahivang chu, amen, amen, hallelujah, tai bang sei soh kit. Chu kati. Pathen umdan chu, amasapen a chu thilha hi ati momo hi, achaina langa chu Pathen hi ati sa dan chu na, nang jong nani het na. Kum khat lhung kei kikhon sa, Bible, Corinth lang kiva na le, no, Pathen in theng le, you are the temple of God, ati chu. Mi pengthah khat sunga chu, thilha lut, doi le kau lut lou chu. Ale, Robert jong chu Pathen in, anu oi sunga kona ahin lhen ahin, ka pengkula, pengkula man ahi ta. Robert a pengkula man pa chu bola thilha lutsah ham, doi le kau lutsah jong. Alut khel amang chu lhagao bu bu chu la. Nati lou. Ai nge, First Corinthians bung 15 hung chu kichen tah sia nangho. Pathen khon le thilha khon don kop nati nalai chu na. Dong. Ya chu, i vet ngai le. Pathen mun theng atia doi le kausing ana doplut na, thilang ana ga doplut kit na. Ai thil, a thil ho thusei chu Pathen thupeh dan a ga bol jong chu i vet ti ngai le na. Chu chu, na hin kidah pat na jong mui di dan hin. Ahile. Ai, ka pa chu ka lo so. A bu thi pa background hui tabang mo mo ya Chinkholam hita ko va ngui di. Am chi chungchang chu ko net le sei tim na nang. A bu thi pa background khu phatah chu ke ha na. Ahivanga khu mi sei dan a bu thi pa pa, a bu thi pa khu amai thagau bu vop doi le ka ve su boi. Anu apa in alo nei helou phat na hi Chinkholam koma hi ahung koi hon. Ahile Chinkholam koma ahung koi hon le, lhakhat jou ham, ijat jou ham khat na khu thu hung kithang ta. Na chapa sunga Kou Pu Lolot Siva lu ne ti phat na, amani nupa imu thei talou. Ei jong le thei talou. Chapa khat kinei sunsun a, aphat na kikoi tua, ati la lhagao bu in, doi le kau in, asu lunggim asu genthei bon a khoi e kita, Chinkholam koma kikoi le pharam kita, atua Kou Pu Lolot Siva lu ne ti chu amani kingaito hon a lungkham a le mo, mo en jao ne thei hon talou. Hapta khat jou a hi upai um tapoi ta, ajani amani Kangpokpi lang mi jong hon mai thei a na. Ma kihol a na Chinkholam koma kache hon ta. Ahipoi, lam, ka chapa chu neipe lou hon tan. Ka ja chun, khu jong ka mu hon, khu jong ka mu ngam hon tapoi ti le. Chinkholam chun, ti heu te ni ti chun gel hon ne. Pathen in amanchah ahin. Pathen in leiset chunga dinga mai ka manchah ahin, ka pengkul a ka man ahin. Hia chu Pathen in keima loupi nei ngam a ka man e, ka ja a ta brainwash abol hon a, abana ding e pi hon a nung sol hon. Hiche chu TV a me chu na. A TV a ma na si na ma ma ke ni. Okay. A tu ma, a background chu. Nangin a thusei ho hi na ngai in hi chu ana. Kei hin, a kipat na pat na a chai chai hin kai. Tuni pen ya chu tu lo kai chu. Khai jong ka miss lou. Na ning kital ji lou, thusei na ngai u. Ka ning kital lou, ipi ham neo lai chapang kitol chim dan a ho. Ahilou be khat an dap lu lo an sul, amen, amen ti pa ho, as, ipi ham comedy dan a ka mu a na, ka tha nu. Na na sa mo mo ti chu. Chapang, iti kun kilhem le kilhem jo na ram ka lungdong ai. Itobanga kilap, itobanga kilap ngol na thu a pung khat pung ni chang kisei ho. Na ngailung kei kei ho kan pachat tah ba ne. Ta le din ka ngailung lou na jong ma na. Ahang pia chu ka ngai, asot behseh, bang le ka battery a kicharge hoi lou le bei pon phat ka ngai a. Ahile battery ka nei phat na chu ka ngai a. Khat vei ka ngai a, ka het chi jong le aban ho ka ngai. Chinkholam story ka het jouse hi, akin ama background ka lou hi chi, a YouTube ma kona ka het. Ka het jo. Tahmel a na kihet kha mo mo ham na? Tahmel a hi ka kimu kha lou. Ahi chu 1980 na Manipur kidalha le, alhangpi a kum 40 lang in a kium talou ya ne. Ei um lai a ama hi, ipi ham Sapormeina lang a um mai. Ka het dan to ba le. Kei ei hin het masang a pat a hi nang min hi ani sei sei pan u tale kilom ka san na. Ni chu. Ahung kipat ti la chu na sun pu ti chu. Kei hin YouTube, WhatsApp dunga comment ka bol di chu. Amasapen nang sang ka masat mai ti chu. Ai, an hol hol uva hi ka min jong hi Lalboi kiti chu na. Lalboi kiti pa chu an hol, amaho media team, cyber team, ya ya um ve ta ho. Na. Ati la, tua vang koima hol talou. Ti la chu an hol, an hol uva le, ka min hi an hol uva le, ka dal ka na ko na mi mai ling ya na, an het phat uva chu. Lalboi Haokip kiti pa hi, Damkhola le hin, SI anga teng hin, ama ECA ho mission field a mi ti kidan di he. Sopi jat ka nei in na. Ka chenna tabang in kum jat ko mi teng hoi ta he chu. Phatah a study bol ta mo. Okay. Chu mi lang ta mo hai ta. Chu chu hi chu o. Mi ho hi amaho dem thim, Chinkholam min pha thim, abu thim, ba min pha thim, amaho against thim ko mai le, hoi lai lai ma hi mi background ho le le tin na. Mi hi mo na lai tah khat khu pansatna nei uvin tin gaosapna chang mang ve to. Diabol ahi dan chu kilang ahi chi di sa ahi. Chuti manga chu nang chu nani bol kha u di dan ahi. Ahivangin, Pu Lal Pathen min jal a gal na jo jing hi lo. Tu ta nai diau lo. Thingnoi mi ho kisan, nampi ho kisan, yang warning in bola, ka mu ni ni chu, na thala na chup, na oya na kithol de ti va. No oi pi ne, no oya kithol dam. No mu la Pathen manga kithol. Koima thingnoi sung no la koima noiya kithol lo. Ka lungdam se. Ka ki ka poi. Hichu chu no, Pathen a na kitah na le Pathen a na din na chu athona kile nai sai lo hin. Hangsan ta a sei thei sei mo hian lang ipi chu jong le nani pan na jal a chu tuna hi nang toh ga kimu hi hoi ta ke cha chu na. Tu hin, tua thil a kumpi vang kiling mo mo nga zu mo mo ngai ta. Mul pho ma ma jeng. Tua vang hi, tin kulo jong lhani lang hita thu sei ngam ta lo, tu nang le mu ni lo, bol ta nan bol on ne. Chat ngam ta lo ta ma. Jong me an tham ka bang ta lo tu tu. Ti chu i di ya tua khu policy ja ja khet kina, a paisa ne gu ai lo le, maicham suma kichipna, hop soma kichipna ho chu mialsi kisa mama dia, ama jo khu sumpi jo dana hung kila kit le, amin si che jo kit in na. Hitabanga chu Pathen in asuhmul pho la lai jing in tua hi. Ai le, Palal, thilha, abu thi pa pau lia pang pa Thanglinsei la itabang ha, ama hi na het kha. Ama hi, apa ti ho chu kan het kha na. Ama ta vang ka het a, apa lin jong chu ka het na, adong ho kan het chu chu. Apa jong chu het na kilo. Amaho toh eiho kibah lou nau chu. Eiho hin ana toh dan u, athusei le ala sao Pathen thu toh dih poi ti pa chu kibuipi a. Amaho background le ahina pa hi ka kinuisat kikhol gu jong nei pon na. Chu kihi nau ahi. Amaho tabang bang i kihi poi. Khu lou ti khu le ti khu lou na khu. Ngailutna jal a bou Pathen thu adou ma nau hi chi jang thei le ti pa chu kipui ahi na. Hia chu apha mama jing in. Ai le, tulai a hi i sei jiu ahile, Demlal holoi, koi koi ham holoi hi, tin a list, a min list ja ja ahin gol soh jiu. Ai le nang hi tua hi vet ding ahile, tu chan gei jong athoh lal pen ma jong pang jing nalai, kei sang ho, keiho sang sang a jong athoh lal a pang jing nalai u hi. Anang di di PP toh, i PP min toh na hap deu tam jong sei seng lou e tan na. Thilha lima. Ipi na tia. Thilha lima tabang i sem u chu, ka lim chu. Lhadam lim tabang. Lhadam lim tabang na. Ai ba kin YouTube ka sem kha lou na. Media, WhatsApp, YouTube donga comment ka bol chu. Ama donga media, mi email kimu sa ka nop lou na. Koi pen toh hi nani kihana pen am, nani kihana pen nang chun mi na phi nei pon. Hichi ho, chi thil ngol lo lai koi pen in nan hai tek pen am nang. Thanglal en bu jang a Thanglal na su pa. A phone jong hi thum lang hi block ka bolpi a va phone na ngai ko. Nan nuisi thim ve to na. Ama ka bol ki bol, ama na si chu ipi ham allegation tamtah i bol chu. Ki ka min hi Demlal hi ana. Ahile, amon allegation bol na. Phai lam ka jol pa khat um ki ve ta. Demlal kiti tu i bol. Huna. Ama hi ju lo ngai ju ni chu. Ne lu ne ma ne chu. Iya khu Demlal, Jujo, Khaini ne, Jane, tia jong na sta ki chu. Tu kai pu ka jol pa ka chu nom lo. Okay. Ai le nangin Khaini na ne mo mo ha mi chu, ichi ti lo ho lo ni ta ho, Khaini na ne, hai na ne lo sei chin lo. Oi ya ka ne dam mo khol khol lo ti ma. A Khaini ka ne ne Manipur a kam le chu tu mi ya na. West Bengal hoi la ka la. Kum 40 ta le na kam lo le chu. Ai le, Demlal Khaini ne pastor ta nan phin ji pe na ho ipi lungmon na ni gel le chi masanga chu. Ipi mo mo na lungchanga na ni gel am chi pe na ho. Ipi lung ka changa ka gel a ya ko bol ta ka bol chu no ta bang yong sen. Ta ho le chi ta na lang ko ti se lang tam si bong ka ti. A tu lung pe na ko ta chu. Nani ho kha che che no je kin jong kani mu je kin na chong le tu che nya yang bol ti we. Thei chan ho le thei chan ko leiset chunga ho le thei chan a kilom lo chan a ko. Ye chu ye chu. Ai ai ye chu. Tin dam chu thil na chu chu na na tu bu. LK Advani ni PCM, BJP a hat lai va chu khat hung khu kin va na. Tam khat an bo va. Character assassination ti chu na. Character assassination. Mihem khat chu ahi lou beh a kona character a mihem kiphet thei chu. Tua nang na tha nau jong khu ipi ham, evangelist kiti in ju adol uvin, nungah ho toh love song asa uve ti chu. Na, hethem ho lou ho chu character assassination. Ma na. Na ti lou. Hitia khu, ahisap sap dungjui uva khu, mi allegation amo bol bol ta lhuma khu, athil apu jong khu Pathen dan a ahisapna lam uva ho kha u hin na. Ahi chu amaho hi akilou lou. Atabang bang a kilhem tha thei te hi. Tia chu chuti kha. Hijeh chun kasei, damlou chu ti hi Manipur a mi nga mi 10 kamu uvin. Shillong a khat aumin, Churachandpur a li, thum le li aumin, kei langa kaumin, damlou le kalhom pouve. Apha jong kaumin, ase jong kauve. Ahile, ga mi man thei vang kaum pouve. Khuta ching a thim vang kaum pouve. Jole damlou khat min se, jeh chu damlou jong kamin se pouve. Ahile, he Palal, hiche thilha ho loi in, hitia gamtin an sei a, nang chunga ahilou lou a, ja ja asei uva, nangin nasatah a nabol cha a, ECA pastor nahou, natoh khompi ho loi, itobanga thu sei kha, bol tahih in, thip khen khen ti mai lou le, ha bol a bol le ti uva. Amaho chu ni ma chu sei uva, atam jo vang khun, amaho hi donbut lou ding, kinahpi lou ding na. Ahi chu kinahpi a kidonbut le phatom noi po, kho te te diu, don lou ding, lemsah lou ding. Thanglal chun office a kacha kahe ding le ta, kahe in ne, EC ho chun kahe suh kei. Alamkai jouse chun koi kihe suh kei, nang he a kidoi kei, koi chi na na bhara katopi, chacho ding jong kape ding le kahe. Nang he a kidoi kei. Chulai tah chu kasei chu, alungchang u le, ipi ham, alungthim uva phatna lungthim le na, Pathen a kingaina umlou dan chu chu chu. Phula kiti Pathen kei ahi, lungnat kiti ho jong, min eiho ahile, ngailutna le thuh ding ahi. Ahilou le, mihem tamtah in chunga thilse bol ding ahile, in thilpha bol ding ahi. Ti chu Christian te kipuina u ahi a. Ahi chu a Christian lah dihsah na jong amaho hi Pathen toh kihou a chungnung pen a kigel kit u hi chu na. Ahile hiche Thangkholal ho loi chu i vet ding ahile FIR, ipi pi a cha cha sei mi gih le le ve to, Chinkholam in uingol a vah lah ding a, akhatna loi hin na ama hi. Hia chu hoitah i vet ding ahile. Imacha abol thei jong umlou ding ahi, in hiche pa hi amun mun a mi hap le le mei mei bou. Hia chu nang jong, chu tabang a hi na lung na ni thoisah lou ding. Thangkholal chu akichim mei mei, a eng khan mong mong le mi cho mong mong ti pa chu tuna kasei doh nom e. Kei jong Thangkholal kama koma kasei ding na sun pu. Nang hi na thil a hou jeh a, na kho hovin na nor u hi. Chule upa pu jong hu ding a nan dala, even jang la lumi la mol la le ding. Thil a khu a chiang ne na le ke lo. Chule tu masanga hung viral kha i sei jong chu na. Mi khat hin, sei ne kiti khat hin, hepa ka lekha ji khat ni forward to ka ga forward le. Group ja lam khat na, keiho pastor group ma. Pastor group ma kona chu, Reverend Doctor Jamuthang in amaho Kamkeilon tulpi a kona forward le. Ahi chi, thil a ho ho ahi group jouse a mu chu. Khosung insung group ya, amaho chun Thanglal koma transfer kit u na. Thanglal in phone bol. Na ta kina hon. Koi hoiya na mu ham, koi ji ham ata. Ka mu ya ka forward le ti le. Nang le ji, nang ji le ngaidam na thum ding ahi. Ti china kibol, kei ji poi ka ti le. Koi ma ji ta, group ma ka mun ka he poi ka ti le. Cha chu Chinkholam upa ham apa neo chapa L Kungsai kiti pa khun phone number an pe. Ama khun phone bol kit. Hichi hi pastor pu nan su di lo vai le kimo ga no di. Ale kha hi mo ngaidam thei ta poi na. Ati pa na sei ni ya chu nangin ana ji nang, nangin ana kiu pu ta a number chu ta ana kiu han chu. A kiu jo ana chu sei ni an ngaidam a thum a ama min a thum pu. Ale lha khat le ta, Chinkholam in khat na masa pen, kha masa Pathen ni tam khat na chu, Sonneo, Mon, Colonel S Mon, Damlal, kiti ho hi warning an bol kit na, ngaidam a thum tam kiti la hung kipen pen kit ama jong. Damlal, an kiten ngaidam a thum sa uvin, ama jong kona kipe ding ahin, an kite ya an kile tuin, ahung eu ro kit ta, in phin kit na lai chu. Tua anung jui a tahsan ho jong khun, ngaidam na thum in ham, ibola nahung eu doh jong, kei ta ngaidam ka thum ham. A lekha ka mun, keima sei ne kei ta ngaidam ka thum e, ai chong tu kei la nangin idea na na pe kit chu. Ale nangin jong, YouTube ma phatah a nasei a imacha nang chunga action ala lou chu. Ahivang, kei chu mat tei ni vo lou na. Nung ti dan chu kei tai ka thang to mai. Na angle chu kikhen jat no, na angle chu. Mai ke tai. Ale, ale. Ati la to na, ding na go lou na. Ti si tan chung tu, kei chun, nangin ma lou ding hi la chun. Chun ne ve ka ni go dia na. Kho nai sai lou pia, kei min chu nani seipi de dan ya. Hitia chu, hitia hi kisong va mi hi tha ding mat ding na. Mi hi kile le ding tia a kau si business wa ve na hin ching lam kiti nu. Hichi ti la chu lampi nei lou ti nai chu ai palal ne thi ma. Ti hi le. Ti lou a chu, ti lou a chu a kau si business wa a vian bit thei lou ti na hi chu. Chia chu ti kha. Ahi chu, tahsan kiti chu, a thutah le thu jong ahi kiveng hi chu Pathen thu hi na. Adih le dihlou pa chu mihem chu, ipi a wrestling um chu. Ahivang a mo hi, i vet ding an, adih le dihlou pa seito thei to la mi tha ding, mat ding, gih ding, vuimang ding, lol neh ding, avun lip ding, ipi a amit ha vet ding ti ho chu amo mi gih dan hi na. Nia chu hitia, hichi ti lou a chu lampi dang um lou hi. Nia chu ani kisei jing ahin, Pathen thu, Pathen toh kihou mi nahi uva ahile, na umchan na khanchan, na ma pen u min a sia jong le, thu hat uvin ti chu kihil jing ahin. Ahi chu, a thu hat ji vang ma o, thil a bu thi ho, ei ji va ho, kitim lou ji lou chu o. Kisia lou ji lou. Amaho khu te chun na tua then chiang ham kiti chu na. Tabang khu. Um chim thei lou na. Ta le khu. Palal, tulai hi nang koma ngaina khat nan dong kati. GMF dia jong ka pom poi. Sun neo ho loi, Demlal ho jong ka pom dih poi, ka support dih poi. Ahinla hichu hi mo vet vet ding hi, ipi bola mi na dem dem ham ti ho loi hi, ipi seipi diu a pha ham, nang a kon jong chu loi hi, khatvei, na gel dan hin jasah jat na jong kipa min ti. Hiti chu ahile, eiho hin akidem hilou chu thim ta. Correction kiti hilou chu na. Dem kiti le ti ma le ti ka ti ei sanga bol thei hiam a phet dia kidem u ma. Amaho chu adihlou dia kidem u. Ahung kipan u, abul chu dihlou chu, Lord Shiva ahung kipan chu. Kong Fu ahung kipan chu, hiche masanga tin khulam ko ni le. Hichu, hichu. Nati la. Ahi. Ahile, a robot hung kijong le le, jong khu, a style jong khu, patai ba nai le, angai nai lou chu. Pathen kipuna style lou chu, mi khat hung kijong le le, a, kini le le. Chila bu mo mo. Pa bai. Ahile hichu loi tua hi, nang mudan a hi, adinmun u hi. Adinmun hi, kichen tah chun imu chen soh kei uvin tulai dinmun u hi. Ahile, Chingkhulam kiti nu hi, ajum huhna dinga hi tua hi, a policy itobang hi ahin gong kit dem ti nangma mudan khat hin sei ti, itobang mong mong kigong ham tua hi. Ama hi, a policy chu, het ga sei thei chu ahi jongle, mi ama chu lekha helou, lekha sim lou, Bible jil lou ahi vanga khu, itobang tactic hi them ahi chu. Program and policy them ahi chu. Ahile na, Palal. Nampi jouse ahin kikai khom a. Doctor Hevin ahin kikai khom a. Ama ahin vet ahin kikai khom a. Phatah a pan khu, chu khu lhagao thu talou chu. Ahe ni chu aman. Hiche kana toh a khat le hung kisulu, hung kipeh bu thei ti phat a hung kile chu. A policy khu ipi ham tile ama hi, tua hi boi hita chu. Ti toh, angaito toh bong talou, ti ta. Tua hi, koima hung eu doh lou ta, nang Sun Neo nei le, nang toh Mo nei le, kah la pastor dang dang ho, ahilou le YouTube neo neo evangelist mi tamtah hung eu doh ta chu. Mo le lang pastor hung eu doh ta chu. Tua khu ama hi, dan jong imu thei talou. Ka flop ni tai chu ko te he. Ni ko ni, abal ti te he to. Apa ti lo da lo ko ta. Amen, amen, hallelujah, alam lam wa hu. MC sana bol. Tua lam hu, na sei chu di. Tua lam pen ko i ba tai le ti ha. Kitil me ti dia na. Kitil me. Kimo le mo kiam bol lou tina ahi ti. Ong se da. Ahivang a khu, thil khat vang magnet tabang kha, item khat vang khu na. Asuhat thei lou ma ke, ti item ti le. Mi pengthah ding ta, Pathen he a lungmonna nei chun. America a mi la, hoilai a mi la. Kei jong 1992 a ka pengthah e va chu West Bengal kati, Bangladesh kati, Bangladesh kati, hoiya kati, la, rickshaw kati, bus kati, ka tanga keima ka kipah thei chu. Na, Pathen ei ngailut chu hoilai jong kipah chu, gamla jong kipah, ichana jong kipah. Amaho khu, yem hi da da lou le kichai ta. Chiva khu alut lou le, ipi ham. Him jiu. Chiva khu jiu le. Chiva khu jiu le. Number 4 khat kikap hon a, kikap ting le him ji ta. Angui ji ta bang, angui ji, ahung doh la ngai ngai. Thinglhang langa ngai le pa la gu kisui chu la na ga dunga. Tama gu a sui va an ke va la nga hung kipul la la ta mai ta ma hoi bong ta ma. Ada la ta. Ai chu ne he ne ti pem ti le. Ka hung nga ke khop la lhagao um pui. Ka kipah pui hel na ka chang pui. Ne. Ye me ga ya ti a ti bu nga ko na hung pa ai lo le. Liangnu ma kona hung pa, Ensonggel a kona hung pa, a khu chi kilometer khat nam khat ka jong, ya khu lai ti la lhagao, lai langa ti la lhagao, la ma jong chu, chi la lhagao, doi chi la lhagao bai lo. Chi la lhagao bai lo. Pathen chu mun jouse a um ti le, God is everywhere, God is omnipotent kiti ti la. Amaho kilometer khat jong, chi bulam lei tul ka chu. Feet 30 ka, kivei den u chu lhagao. A Pathen pa. Aban chal chal. Ei, poi, Palal. Masanga nani sei jep jep ji, Punjab ham, UP ham, ma um lai, adoi jil dan thu themkhat ne no, chu themkhat neo cha chang siam ti don ya ding. Ama hi, kan ha tahsan lou na chu, i cho tham te chu. Ama spell kum 20 masanga ti, i sei sa jong la sa kisei lou sei ka ne la. Kum 20 masang chun Punjab a kan um in. Punjab a kan lai chun Christian kahi jin houbung jong kanei, believer houbung member 30 lang kanei. Okay. 30 anei a nam kei talou chu. Kolgam a sepai ho chu kum khat, kum ni, kum thum a lut thei lou chu hoilai jong le. Kei jong sepai la kam chu. Khat tah na kum thum, kum li va um thei. Ahivang a ka talent chu kituna ahi teng le family vang da. Kum thum kum li a houbung member 40, 30, 40 nei thei chu. Kum 30 a jong houbung khat imu lou jong um thei. Na. Isi tam lai chun ipi tam iti a le. Ka umna te chun, building a ka umna te chun, Christian kahi in ka pipe chu at te. Ka tui pipe at te. Ka nunga min ka kau a le. Ti building a um jong chu tui chu atan tai. Ui, ka tui hung talou. Ani tiang long be san tui siam mo to aka ko wa le, ateo le feet 500 jong tui um poi. Feet 500 jong tui um lou phat le vai nga to anung che ta ve te. Ani nu te ahung in ai poi. Pathen nu, tin khulam, tin khulot. आप परमेश्वर का आदमी है, आप हमारे लिए प्रार्थना करो, हम लोग का पानी खत्म हो गया, मैडम। हम लोग का चुप। Tui hen ko ma ko na hung kikhol a ko ma mi se a ke ni. Hitabang thusoh chu kum 20 masa amai le, news jouse TV a kai jama chu flash kibol ta chu la. Mi jong aga visit diu ta chu la. Koi ham pa salam khat ame evidence ame. Ai chu ko ma to wan, amen, amen, hallelujah, praise the Lord. Ai la Punjab ma ta wa. Tui, feet 500 noiya tui umlou chu hung kikap doh thei le, es kumun nom tua hui bola vela le. Tao doh. Doctor le ni, keiman ke nai, ta le kha ka suni Pathen o hi dan a chu 200% ka tahsan e tel, ajo dan a chu 200%. Ai, mo, mo nge. Ai, pu e, ti yau la ma ate. Mose jong, sungpi a tui a ti lo ti la. Mose tui a ti la. Tin kula min ti mo la chu. Kan ja ma tu tui a ti lo no yo. Mose Bible a ahung pansatna jiu jong i vet ti ngai le, nui jang ji mo mong chu. Ti ti chu kha ri a. Ani na tin sei kit o. In sei o. UP a ka um lai in, RSS chon i pu uvin. Sadhu Chandra Singh a le na u kol a ti i le na. Sadhu Chandra Singh kol a ti i le na le. Pathen in ei hu le. Sadhu Chandra Singh history hi sim a le. Thet ni vang ti le na ti. Tibet na tin, a thiam, a ngam, hung nung ta lou. A keng khulung kinung mu ta lou. Ya. Elijah, Enoch banga chu Pathen a hinga la ham. Ahilou le mi polo na tha gamla pai mam kihe ta lou. Tin kula mi lou, hoilai a koi, hoilai a chu a gam uva koi se na hi ti history a chu sim doh a. Sadhu Chandra Singh UP a kol a kile la, ama sa kile la ham. Ati la, amen, amen, hallelujah, praise the Lord. A um dan chu, Sadhu Sundar Singh chu, Tibet a gam mang hita chu. Ahile chu, Tibet a. UP a ei kison lai, ama kison lai, numa ei kison lai ti kit dan chu na. Ati kit dan chu. Nal thei mo mo nge. Crore ele palal i khat jong ani sei jap jiu a chi ta ta ham. Tiffin khat na crore 1 lang ka mu e ti khat ani sei jiu a. Chu ani ho ka hol doh e, ani ho ka hol doh e ka le pi a tiu a ta ta ham chi. YouTube ma ta ma na sei. Tua sei YouTube ma ka sa ki pet tu. Oh, chong YouTube ma sei sa na. YouTube ma sei sa na, tua ka sei YouTube ma sei sa na tu. Okay, okay. Oh, kum ni, kum thum lang ka. Hitia ma na sei. Tiffin khat in crore 1 val a na um in. Ai kisum tu kalan. Ka nung pe go le officer no to het pha ne la ling a go ka dok lo na. Hiti lai le mi phu officer na het pha tu la pi le tu hoilai ge lam ka chom lu le ama tu ka pi. Tiffin a chu koi angol hi a. 500 val lam koi man koi lu chu. Crore 1 kiti chu. Chakhau pi ding sa khana pu ding chu, u pu jong le top top se di chu, u pu ka chu. Sum chu mai lo. Ei pi bola chu sum chu tiffin a ki ngam lungdon tai chu na. Lakh 5 ku lakh 5 ho ku chakhau e pu jong le. Ai, aba gi bo chu lakh 5 ke so e pu. Crore 1 chu lenga ki pu lo ki pu yo le. Koi tiffin ya crore 1 ki yang. Tiffin ti ko kong chu chapang class 2, class 3 hon bou tiffin a pu chu. Ale no yo tiffin ti. High school chu na ti la. Tua crore 1 hian pa chu. Ti mo mo newspaper jong chu. Ila chu chu mi ana. Ale hian ku ne. Kiti jong chu chu mi. Crore 1 tiffin chunga kihen. Ai nang ta le. Leiset chunga akidang ai vang angai ho tin. Mi kitah ahi, tin kula mi amen, hallelujah, crore 1 jong tin. Mere inam kha. Inam. Athusei ho tahsan thei ahi thei lou dan le, um lou tah tah thil asei dan chu tu chunga sermon jou in ahin seidoh pen jong chu na, sepai chungchang jong chu. Chong chu het thei khop se ei ta, tahsan thei ding um lou dan chu thil ahi mong mong in. Hia chu i vet ding a le, amut me nga khu mong mong hi vang chu kichen ta vang kilang ahi. Sermon a sei jong tin sei dang na, asei sa jong. Kihin pan da pan a hi, ka pau hi sepai ahin. Ama hi sepai ama chu um hi chu na. Ai chu UP tam pai ya bom khat. Ahile, ama le sei chu, women welfare la, morning phat a hil tin ta chu jong le, keima a chu mon, ti chu hi, tin ya sei kit chu. Women welfare la chun ka CO pa win, direct instructor AP, security AP, Halo la kha eight val eight pin, Pathen na ka toh nom ya pan da. Athen ta chu CO pa jong khun security hi thingnoi mi la um lou ani. Ahile, tua kum 20 masang tua loi pa khun 5000 jong lo lou di chu. CO pa 50000 jong lo nai lou di chu. Amani bola lakh 1 lo, lakh 1 val lo. Lakh 1 chu ka loi ta sei mong mong na. Amen, amen, hallelujah, ti ba. Ai thei poi, kei jong sepai la um pen, ka naote ka sopi ka sangam sepai tamtah me. Sepai ho ka lampi a, Kashmir a family le lu thei lou. Quarter um thei lou. West Bengal MP, MP an um lai hoi pa len. Kum 3 hin kichon le ta. Assam Regiment ho na. Assam Rifle ho chu um. Assam Regiment ho ta. Ahivang ama khu ipi ham khat lang hi leu kilom a. Khuti jong le, Women Welfare kiti chu CO pa le ajinun kum khat le bara kha na ti u bong chu. Hiva chu director, instructor kikan ho kipi le ning chu vanal ho a bung bung khai jong. Ahivang chu jania mi khat in mu sei kit na kum 30 sepai kana pan ka pension in. Chinkholam in, Chinkholam asei a, Women Welfare instructor a pan chu, oh, min ajani dan u, sap sap ati, madam madam ati, ati kit in. Hijeh a, ama noiya, GM chu pon tahsan jouse khu. Sepai jong, sepai lou jong, kihing mong. Chu ni mo mo pot. Chinkholam asei jouse pa man. Thingphung jong sung e ti na hi, ti lu sung jong, ching e ti lu ti ding man. Hi khuti ding a um dan ta chu tua hi. Tua chi sepai chungchang asei pen jong chu, Pu NG Sitlhou, Colonel Sitlhou pa toh kihoulimna a chun asei in. Thil hithei lou beh ngan asei e ti, na man. Chin ta hi. Mi se le pha le gam sunga jong mi sepai officer len tah tah pension mi dimset tho hin na. Min thil um dan chu ahet soh kei tho hin. Hijeh a chu i vet ding a le. Ahi thei lou, thil lam asei soh kei. Siliguri a Lieutenant General ma, kei umna company Major General ma. Abon a sepai, BSF jong la um, army jong la dimset ala apam bu. Hichu, hichu. Ahivang le, hi. Ken ama khun nan was gui ten ham te. Apen a pen a ya ta na mo mo te pen ta lam. Ama khu ka ngoh ta mon. A confidence level khun nasa behseh a nuia ko. Confident tah thu sei le. Mi ei mi sung chun he chula mi ngol kitam chu. Tap khumphung le leitul khel bu lou lhu bu neo cha nei kitam chu. Na. A lhu kihong lou mi kitam chu. Si le pa le Kangpokpi khel a khu um nalai tiam ti sei thei mi kitam nalai chu eiho lah hi na. Hiche tabang hi ahi mi ho ala chi ho tabang lah ngen a thu an sei ahile an kilhim ngol jah jah chung ding dan ahi. Ahile tua jong, jah jah mi tamtah an seidoh tan. GMFDI ministry jong kipat til a pat na ama toh na ni tong khom a ipi ham. Akitoh khompi thei hilou dan, ego nei dan, proud, kiletsahna nei dan ho na. Chuti tah le sum le pai a boina tamtah nei dan ho, ahin seidoh soh kei tauvin. Hichu hoi kati dinga chu na sei dan hile, jumna kham hita ahin. Ahivang ama hi jum kit lou a, na sei ma chu, analvas buitan tabang am, ti ding khat a chu ahi. Ama hi analvas buitan, tile, ka khu, koma chu Thangmang kiti khat ana mana. Hai tila, keiho, leo jep lai kong gun han ti. Thangmang chun, hita sei chu. Ateo, ka lou ka sei le te jong kahung tahsan ni. Ka lou ka sei sei le ti ti le kahung tahsan. Ama khun, ahilou beh kha ko sei, asei a. Ajo jo la khun tahsan dan a. Ama la ma u hem dan a. Ahile, Palal, Kachin training jong kani chai a ti khu lai pi thu ni. Kachin training ka chai in, ka sal li la ngai ong ka pe la lam sa lam, lam langa a kipel jeng ata mi hoi do le le mo re jong a pha poi di lo ma ka lung dong de jong ko. Mo re jong a pha poi. Mo re jong a pha poi. Ana sa thei bo bo nge. Kachin training chai hi pasal jong mi, adan hi mi 50 ti jong le mi 10, a hapta le 50% mi 25 a jo. Numei Kachin training a chai pu kita te jong kati. Kei kan um lo. Pasal jong lo lo ti numei hoi nang. Chinkholam cha a kiwa ama tanga ti tu. Ahile tua khu, aumchan a thusei a la sa, ana toh a thilbol u khu, Kachin training khat chai mo mo, hina mo mo khat na mudoh um thei am le tua khu. Tua na toh khu, Kachin training bol ho sanga fu jo ta khu la. Chuti kit de. Kum kum ta crorepati kai a, Thar gari kichoh a, farm le parisom kichoh a. Misi pa lal tia amit bul bot bot jeng a. Ani ani mo ko la be yo pa. Lal than ho la yi nu sanga fu jo ta ho la. Lal than ho. Tilaya ti nuklam ti in bara khat uma gong si si na ki phet la ma u dunga tau tau a. Ka ko ti do la hoi nu ko ma si le. Kuki chate la i hil diam boi chu to to chu. A to ni. Amo sei vang i lo chu na. Amo 100%, 200% sure le ma. Ahi, ahung kipat na pa khu na. Adih lou dia khu. Ama koma kati ho jouse khun amen, amen ti phat uva khu. Atua lamkai jouse, nampi lamkai jouse, tai to pha, abol thei jouse, ya lamkai kito pha le, ei jouse hi jo. Kati lou a um nan chu kati. Ahi mong mong e. Mi ama khu abu si ta khu ya. Ama khu mi le sona kichai ni ta khu, api kala ni ta khu. Icho, icho. Ani ya go tamtah ho hi vet ding ahile vang chu, isei jong, isei jing ta ve, ve la sei jong anam pon. Ahinla ama le ama kigel lou thei le chun pha ahi. Masa jong boncha ni kisei su, kisei lou te vang chu kinei ta lou hi na pa lal thing ta sei ni chu. Hoi te ke cha, chu hi akihet doh thei ahile vang chun. Ahile ipi ti dan a chu, khubang si lom lom a, khubang si lom lom a, mitmu chang thei liu ta hi ta khu smart GMFDI, ahilou le material position, houna hi ta ta ipi ta ta boncha ke hi ta khu alon jeng jung lai ta hi. Ama hin, ama min pha ho le, ama hin sei si ho, ti ding ham ho hi. Kei ei sei si ho, sum hol nga nei boi tia, ahi ngo le le kit ho khu i vet ding ahile. Mi ja um ta le kida um ta ka le he palal. Nangin ahi thei le gangchal in, hiche smart GMFDI ahin phudoh. 2023 a pat a Kopu Siva hin kailut a, Thilou hin kailut a, Thilou hin kiphonsah pat a. Asum le pai mu dan mong mong, a income mu dan mong mong na het het hin sei tem na palal. A income mu dan ta chu, neo ka chu he na na. Khatvei jong hi, hoilai group khat na donation kibol ka mu to. Ka la donation kibol ta aja langa ka mu to. 50,000, 60,000 to lo. Na. Chule, akihel louva kah la, mi ja lam khat ho hi, officer len tah tah ho, ahile business ho jong hi, kimkhat ho hin, soma khat ahung ang pe talou. Ama khu direct a pe u. Aji pen to kina lo ana. Hinkho mang tam tam. Ahile numei ja lam khat khu aji te to hinkho mang khom thei talou. Thani ham na tum ta ta lou. Ama achate le, he nu, he nu, nang na ka te bo ta ka nung lo. Broken family tam tam. Chi khu ipi jeh ham tile, asum u ija lam khat khu, sel ija lam khat khu, chi khu la me, athot jiu hu, dan a kisei. Soma khat ki. Palal na. Hitabanga ding, hitabanga mu thei changa society sung scam bol khat, fraudster tabanga hitabanga, Pathen min pana, spiritualist min pana hitabanga sum le income loi lut nu um chan hi kichen jeng jong kha mu thei ma, ipi ti dan a, a mipi ho hin hita hi chu hi hethem la tahsan jeng thei a, kilhem lhem thei ve den. Chu hi ahi kit le. Alangkhat a khu ken chonpu Chinkholot hi koi mo le. Chinkholot koi mo le. Anungjui ho koi. Yes. Le ta pastor kiti ho na. Pune a BD jil ho jong um chu, doctorate jong um ahi chu, lekha a. Ahilou le pastor li langa upa jong um u khu. Ahi chu loi khun, Chinkholot langkhat a chu ministry bol ding kiti mi khat chu mi pengthah ahi ding. Bible hetna knowledge nei mi. Chinkholot in Bible jong helou. Pengthah jong helou, disciple ministry bol khu. Aman disciple ministry abol, tahsa disciple ministry abol khu, lhagao a disciple ho kalut phat na khu hung boi. Na. Tahsa disciple ho umna chu lhagao a disciple ho um chu. Ava nu jong disciple chu lhagao a. Disciple jouse a hung to phat uva khu aman chance ana. Ahile Bible kajil le pastor kahi, upa kahi tia hung lut uva, Chinkholot sese angai kit uva, Chinkholot in Pathen in gu jong asol in, Adam le Eve hetsah chun amen, amen ti thei. Bible khel in, Pathen in Bible khel in na tong thei e, atiu amen, amen, atiu. Pathen asemsa Satan jong amang thei le amen, amen, atiu. Pathen in Job jong chu Satan alhep seh tin amen, amen ati. Asei jouse amen, amen ati. Ahile Abraham in jong chun Moria lhanga, Paul jong ne ti lo. Moria lhanga Pathen in maicham asem seh, ya bi ya mi se nang sem ding ati. Solchah Paul jong chu Pathen in, amaho an ko la kiphonsah ati. Ajo jong le Mose jong an kiphonsah diu. Elijah jong an kailhah diu, kailhah thei thei an kailhah diu, hung kichai diu ta. Adih. Ahile na Palal, nang worker khat jong nahi in. Pu Peter Ngamsei ho le, koi koi ham ho loi, Nu Nemboi kiti ho loi, ko chi talou dan ham masanga chu, amai la ho lam le le dan kamu. Nang nahet dan a chi hei chi talou ham chu loi. Kei jong kamu kha be dan, tu masanga chu Peter Ngamsei khat kamu le ana. Ama ya Nu Nem kiti ho loi ko. Adal jep dan e sa le ma ko. Chule, niu khoi kiti adal jep kiti ko, GMFDI chu atahsan lou. Tam ei lou ahile, two face nei puma hita ko kisel le leu ham, amo lou. Kim khat le sei le, ipi ham MLA te nom loi um in ahile, ipi ham politically ipi ti i ahi na, kati la nom le ti loi jong um uva na, lang ti. MGC te lai le vang chu, kidang tah vang sa tho chu. Chu tabang lai lai hi tabang a, gel thupi lai lai hi tabang a thil ho na mun a lut jing hi gel ti ngai le na. Ipi a i gel na jong pang ding ang dei lou be thil khat hung ahi. Ahile, nangho West Bengal na umna sung ma hi Chingkhulam in a hep lha mi um nom? Ei, aume, Siliguri a koma. Group ma jong athu kipost thei talou. Group ma jong, keihon group kanei u chu West Bengal, North Bengal a na. West Bengal, North Bengal, Sikkim, Nepal kiti a group kanei uva. Hiche a khu Chingkhulam pui post aphal lou. Ka post le ka kila u chu. Lamka la phal lou. Atahsan ding a lam khat um a chu. Chule Siliguri a kona jong Chingkhulam koma hung jong um u. Yes. Ahung lut jong khat le chu kaya in tin ahile ipi ham athu kona Siliguri a kona mi hung e chu na. Ahile, khatvei in lang kahung a chu, nupi khat kamu ta ba chu. Hepa, hepa, ita nang amo ta. Kati, ni ni thum kai ta ho, ti bunga kibu han na. Ahile, mun khat a kati, kakitin sa ye kamu le. Ahi chi atahsan ho, khu ken phat a ti ting kana bol le na. Amin vang kisei dan tin, hijongle, hiche jail khat a lut ho khu, ipi ham, ipi vote throw kiti tabang na. Vote throw ni ape tabang chu. Ti mo kai ro. Ahile, khat Pathen thu sei jongle, Bible sei jongle, asno, Pathen natong ne anon Bible ne het uva ti vanga, lut thei talou. Pathen in bolmo nei poi ta pang tho chu. Akil si de ta. Vannoi pumpin chulai muna Pathen kiphong ni ahet soh kei diu ahi tin. West Bengal a kol ho chun Pathen kiphong tai ti het tabang Christian ho chun. Ai, kol ho e, anai sai ve. Ahin ma, ahin ma i u sa na ja nang um na la kol ho chun i u sa na. Ahivanga na, chun pu. Chinkholam dan na toh khu West Bengal kol la kibol hen lang hile. Houbung member kum thum kai 10,000 beh mu mai chu. Khuti di chu ka tahsan tho chu kin. Kol ho ni tho beh mu chu. Na, atah he lang bol tu jong le. Ka o do ka ho ti bu man lang. Hile, khat dam man lang la, khu chunga hung tu. Ai chu ga ti dinga, ai chu ga ti dinga, a kol ho vet nom lui lui dinga, ta thil kidang ta jong ngai ta. Ai ya, thil jong ji kum ya ma na bol tu ngai ya. Alam kala ti la doi la kau ki ya ko. Doi le kau tu mo chu kiya ko, akijong kha. Ama ni. Kol la chu mi lhep theina dinga chu talent jong ngai jep chu. A kol ho mama ko met ho na na. Akipuisa ho na na. Ama ni kivan lou chu. Hoila mo lou ne. Na chu. A kol ho lamka school student ho loi. Au ati ho jong, koi va, ai ga va nai le, ipi ham khat le kiva tao pe adam ho jong ko, um lou le na ti, na. Ai le, mi khat in aga pui va la, alhun va pa na, hung kipe hing kiti tabang na. Alhun masang ai ma te lou, chini klom ko ma lhun va la, hung kipe hing. Hung ngol hing. Kiti chu ngai ngai lou chu, alhun kha abol thu kha lum je la. Joya ti ko, ka kilim ngol lou la mo. Ai le, Palal, ajipa khu ipi lo mo, mo nga, asi se jong kija lo, pha se jong kija lo, ai ta kha me thip ba jing wa. Na ja thei a? Ka ja, ka ja. Numei kiti thai neh lou kiti ho chu ahi ti mo. Hoi ahi. Ahi na sei jouse. Tua ka he dinga mo chu muri na sei bo mo chu. Inspector, Women Welfare la, CO pa Inspector A pin, security pin, talo la, talo la, talo la, tia chu, apao koma sei chu la, apao pho chu le, ibola apao pho lou a, amen, amen, ti ti. Ti cha. Mun na sei ngai, kin ka sei ngai. Eh? So sei na yo, kin ta pao pho. Di chat, di chat. Apao kit be chu, na ji chu nang na pho ria, nang na kit be na le, kun ni lo, kun na me kit lo. Yes, yes. Mo, mo. Nang kun na mi na ni. Koi pho ta sang a, koi pho ta sang a, achanu jong anong he ti lo. Achanu jong anong he ti ja. Anu chu na kichep na ni hon bo ko la. Mo, mo. Ina ko nu sei. Nang na sei ngai lou, mu na sei ngai lou, ahipoi. Helam, na sei chu dihpoi. Kei sepai kahin, keima a nan thip in. Na mel sei be, kini chu na. Hichu la, hichu la. A dola ma chu thip kari. Ahi me ma sepai khat kiti chun. Gamsunga sepai officer pension chu aja di chu. Na. Hi, hi, hi. Mo, mo di chu. Adan ta chu sepai mai mai ho hi officer ho ina. Hichu, hichu, hichu. Sidu ya jong ka sopi ho. Lieutenant Colonel uma, Major uma, Colonel uma, i sopi ho ma, sepai uma, ti mo ti ngam lou ti. Kin ka pui a ka so. In langa chu khu chunga um nan ti na, veng chunga. Amo sepai da, sepai officer ka sepai na ti lou. Sepai mai mai ka sepai officer la mo ti. Respect kipe chu. Ama oni area ko to ni ya na. Dan ka to ni chu. Ei chu, ei lum a ka chu. Ai va ken ka pui chu. Ka chu te. Kone, kone lo ka nung din ta pui chu. Hung yau ken ka pui ang. Ai va ama oni na chu. Nom lou chu. Ai pui dan le chu. Ka nung nang din. Ai le chin kula min officer ku to la ka ni ti ti ti. Angai jo. Sepai pang, sepai, mi khat sepai pan na dinga chu, thei ajo ngai, medical ajo ngai, school training ngai, class 10 certificate ajo ngai. Ama ABC te he kun ta, anumei le sepai kila lou a kum 10 ni ta, tua vang numei pa sepai kila pan. Kila pan ta. Sepai kila pan ta, ina nga, Inspector Barlak alo ding ta ngai ngan. Chule ajo khat in sei tin o. Puimun lengpan. Puimun lengpan. Ka koma kin asin. Vacha ni hung leng ding. Don le chunga hung tou ding. Anui chu na lei ahile. Sana tum khat na mu ding. Manipur sanga lian thum a man tam lou. Hiche phat chun kei jong cameraman khat ka pui in. Asina don le ka tia le. Vacha ni ahung leng in. Don le chunga. Atou pa ni cameraman pa chu ka kap sa. Ahile ama chun ipi sei em. Thangneo nei pi na ti. Ka he Thangneo chu kom ke. Pastor Thangneo vang hilou le kom. Chapang a koi ho pui ham. Thangneo nei pi te ka da le, abana, kelcha khat nei pi te ka da le, athum nei, ano khat nei pi te. Ka long in, Satan, nang lhep thei ka hi poi. Nang sana ka dei poi. Kei Pathen na tong kai tak ka long a kan sang se na. Don na noiya, don na noiya sana chu, Len le ong na guli ti kal va hin. Tuibong a, Tuibong mai mai a, Bengnom Tuibong a in mun a crore khat man ta. Ata ta jong le in mun khat jong kito ro lou di chu. Ai chu ama, Manipur sanga lian thum a man tam le, lian thum a man tam le chu. Truck len tah khat sana kipui jong le Manipur kithoi u ding. Ahi ding bep chu. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Example, sana man tam na chu ti hi le, te na mu a. Fa yam jong hi chong mai ma mai a man tam. Amen vang se ka ti. Sen ni chu. Ki hoi man alak lang nei chu. Ahivanga hiche guli ti khat. Dol na jong chu, dol kiti jong le, ipi dol ham, eiho dol chu len lou chu la. Phung bul ho, bul phung tam u bul len hian a. Khat i ke jong kai lou. Hiche noiya chu sana um lou. Vacha ni hung leng ding, huimul leng pa ni ne lai. A thilha te to keu, keu, keu jong ngol lou ta. Angol che che ta ho. Angol che che ta ho. Ama jong huimul leng nu e. Ahile chu sana chu mu ta ba. Abin Thangneo ni pen ta nom lou, a kial ta kan ta nom lou, a no khat ta nom lou. Oh. Nang lhep ding kai poi, kei Pathen natong kei, sum kadei poi ta kan da ai. A koma to ta a ben a. As evangelist ta phale, sana tum jong an da la Pathen, dan ti da Pathen na to ai. Hiche video a ni tong, ka yu ka si a video na. Umdan chu. Evangelist nu chun sana tum kisan jong an da la Pathen a dia kineo sa ta na, pai ti kitam ta chu. Service da la, khat wala lo an da la, sana tum jong a da la ki. Atua kum thum ka thal nga ni ti tua tua. A siva le, farm le jong pali som lang le ti va in sang som ni san. He ka ni ta ma hun. Video a si. Ama si na. A thar cho chu tu kum itare, last year ti tare. Tu kum last year. Last year. Ai to kum in gi ma pi ti to. Thar man chu showroom a 17 lakh. Gari dang chu min a pe ta Thar chu tulai hung so ta ana lai to, a model dang chu dana la. 17 lakh tiu man dia mo palal Thar Roxx so chu 35 lang he tiu lo. Ano, kai po, ana li ba. Thar Roxx chu man aman tam bo chu man. 17 lakh ka ke pa yo mana chu. 35 ka 25 vel hoi dia ka he chu kin. Gari man ho chei ni nong he chin lo mei chei yo le man mang tam na. Hichu kun ka pi he ti jong chu, mi ka chu hao na hao, Ambani lo le Thar lo so chu mi ji ma pe lo. Ahi thei poi, ahi thei poi, ahi thei lo. Asi sa lo le, asi sa lo ang kai, angai nai lo chu. Ahi mi ma ve to mo. Ahi mi ma ve to mo. A assets ho jouse, ahin khol do jo dan le, sum le pai, ahin chom dan ho, che ve la, crore, crore lang hita chu, chilai chu aman. Vei lai chu ipi Thar Roxx koi kuma present a ga la la kit dem. Ahi thei lo. Hia chu, i cho tong kin a bon a bol thuin de ka ti chu. Generator le ko lakh get man, lakh get val man. A generator ko. Mizoram a ko nan to ya. A generator mai mai lo ipi ham, a tu ho na. A bok ki ti tau ni te ni te mo to ya ko lakh ya la mo to ki. Tam tam jan nong ngai thil tam ta. Thar Roxx so jan a palal. Ngai to mo to sum transaction ho ya chi ham jong i vet thei diu. Aban ta le. Case a pi ham tio jong. A bon a chu sei do ngamai le kichi set di chu min gift ai pe ti ai le. Ni khat nia chu ka pastor te ho, ai le koi ko hem ho chun. Kipana maicham a sem ting vai le, hichu, hichilai mun a kona kicho, hichu, hichilai mun a kona kicho, kini hichilai mun a kona chi ka nei to. Transparent a min thil a sei thei chu. Na. Tua chi chu um lo chu, chu chi thei mong mong lo chu, chilai mun a chu. Nia chu i vet ti ngai le. Mi nei pi ve. Kangpokpi langa kona ana police officer len ta hari ma pe da la. Koi ham Thar Roxx pi chu. Koi ham Thar Roxx pi chu comment a in sei vo. Comment, viewer ho jousen comment a in sei uvin lang. Koi ham Thar Roxx free gift ai pi mo mo tho chu. A statement u, a bank statement u i check u ngai ham. Ai chu. A koma hon chu ne na. Yeah. Kimu kha la vang ke ria condition ko. Ata ali ma kimu ai ke lu no kon, ke lu mo le he ju ya, ke lu no kan ni se sa, driver lam ke lu, ko le tang ni se to lam. Masanga chu ni si jing ka ni la hi inbox a mo message kimu, tua ho ke lun ko message i tek khum le ve mo mo ta lo, view mo mo ta lo, hita hom ta la. A kichai ja chu, a kilim ngo le ta chu. E palal, ti lo nom chan hi kisei sei jong le sei ding tam ding, kisei ni lum kei thei hin, a chaina ding a ipi thukhum khan le viewer ho het dinga poimo na nei le hin sei o khat ding. A chaina ka sei nom chu le. Eiho, Kuki te ai kiti le na. Eiho nam mite hi, i vet nai le, i Pathen hou hi dih lou hi chu. Ipi ham khat, hoilam ham khat a, u ti ham, tam thil kidang America lam khat i vet. Ahile, tua ma ati ho, hoi vet nai le, ken, jua ka sei ma, ta tin khulam ka lo. Ati ho. Pastor ho koi houbung ham. Ahile, pastor upa ho ti ho, ka vet nai le. Houbung sunga kona man thei lou, mission a kona um thei lou ho. Tohna kiti nei lou ho ngai. Ahile, houbung member ho jong khu, khosunga apon tho gitget lou. Mi peng ka pengthah ding te le tia, mi pengthah ding te lou va ho ti le. Man thei lou jouse khu tu na. Ahivang amaho le sei kit le va le, Pakai Jesu jong ahung lai chun, Beelzebul le tu koiman atahsan pouve. Iti sei jong amaho khu, ipi ham, te so ni pi, ham akithoi le kho te tu ya na. Iti kisei jong. Ahivanga eiho, i kiven phat na ding pen u ipi ham tile, Bible pansa, Pathen thu pansa vang. Amen. Timothy bung 1, First Timothy bung 4 chang 1 na chu, ni nunung lam le, tahsan chate hung lhasam intin, thilha thilha hung lunglut ding ahi, na. Ti ho hi, eihon, ti, iti pe diu, tuna amaho khu ipi sei ham tile, Pathen Satan chun kingailutna asei poi. Pengthah thu asei poi. Satan chun ma Satan kei tia le na tahsan diu ham. Nga hi i met ding phat le na, chun thu. Nga i met ding phat le nga koi khu, koi le chun nga nei le, ta tangtel le koi le tangtel koi le ne phat ti ma ne. Satan jong to ta ta la hi tu. Yes. Pathen thu mangcha a hung le pau khu ahet lou. Chule, thusim neo khat in sei leng. Ti laiya chu, eiho langva lu, looking glass khat um chu na. Looking glass hi ti laiya chu, ana kimang lou chu kum 500 masang ham, kum 1000 masang ham kahe poi. Mi khat pa in bazar a che le looking glass amu ta. Looking glass amu phat chun, avet nai le ama lim kim le, mi mel hoi jong hi a. Hoi kisa behseh in, ei, tan kichu a, ai nai le pia a koi. Ko le le ko ba. Ale, aloi nu chun, i kilom lom a ka jipa le ta, abol am ta. Ama umlou kah chu aga vet kit nai le, ama lim kim ta. Mo kate, ka loipa in nungah hoi tah hoi tah koi a, bu a vet vet tai tia. Nupa kitoh tai, ka ni la, nom tai in ko ma hon chung kila hon tai. Okay. In piang thon ta lou na. Ala ansa a, tehse pu chun, ei kate, tate ni, i kilom lom a tai ni kina alam. Nangni nupa kitoh ti a, khosunga ni a kitoh pen, insung nom pen a in ko mang va, i kilom a nei kilom lom an tam, adih thei tapoi. Tate ni, ate anu min, ati lam. Ai poi, hepa. Ka pau hin, nungah khat, dongma nin agun ave ve ye. Iti na hena mati le. Alen sunga ane, alen sunga to kala, akala ane. Langva chu. Mo kate, tate ni, bola ni tehse pu khat hai. Ne, tehse pu khat ni bo, me pa ti ya ni kin alam ti ti da na. Eiho, yan ga ki pung pa Robert Buchi pa khu chia ki. Ne. Ama ho khun khat nu na ve le nungah hoi tah mu, khat pa na ve le pasal hoi tah kimu, Pathen a kive, imu dan u kibang lou. Yes, yes, exactly. Na. Athupi mu ta amu dan u kibang lou, tam kile, Bible ahet lou. Kei hi pi si ke Bible 300 val kasim nai le, 400 val kasim, kasim tai ta Pathen o dan u. Itia Pathen o ni ati lam ke. Bible kasim ni atu kahe ni na. Pathen o hilou, iti Pathen o hilou. Yes, yes. Nang Bible nasim lou le kahe lou. Bible a Pathen in ahung phat le mi sunga luna kiphong le le. Kahung phat le, pung ya la kong ni ta sei kham. Mose Pathen in Sinai mol a kihoupi a chu. Kahung mo kiham. Sinai mol a chu Pathen toh kihou ahi e. Israel ten jong, kakimutopi diu ve ta khat le kati uva thikam le te le ham. Ta tua na ho. Mo kate vannoi na kikha buka. Pakai. Ito na ba nam. Ahilou le. Kamsom kape lou le. Amen, amen. Jit na kiha bu. Thinglhang a kachen na, gift kalo bol, sport kibol a, gift kibol a, mithai chang kihon ta mo, dong mo ho. Hiche pa chu tabang hi chabi kipe loi, van kot chabi kipe loi, mi sudam thei loi. Taona damsel ka pa, akimensah kit u. PAC hung kimensah. Thanglen thei, Pastor Thangneo le kimensah. Upa Mangneo le kimensah. Chinkholam koma ka. Kitu kibi yo. Dam hun kibi. Pathen in gift talent apeh u chu koiman amensah ngai. Na kilo ha. Adi. Ai, thu ai tahsan te tahsan na ho hi. Bible hi um he nai he lou. Bible kihilna um lou. I het lou behseh jeh chu Pathen thu suhmang na te dinga hi Diabol in eihung lhep u hin na. Hia chu leiset chunga mingol pen chu, ahet nop pen le mingol pen chu, EL Shaddai ti. Yes. Le chu Satanic church jong koima ta jam lou. Judaism ma, jat chom chom ma, hou tamtah um chu le. Koima ni ta ti, amaho, Chinkholam ho me, EL Shaddai te chu min adih poi chu le. Min adih poi ti chan uva khu, loichal kina chu ijeh ma ahile. Koi pa ma le, loichal kina, loichal chu, ama loichal jep lou in khat pa ta jep ma le, loichal hat mo loi ti dan a na. Adih poi ta no, ibi vang khu, amo hat che che dan a um ti. Akigel dong ngai chu le na. Mi khat jong ju don khat jong ji pho le ju do che che tabang koi dan chu. Na ki ham bol chang a. Abol. Le, amaho khu jan le imu thei kit lou, ka vet nai lou. Chinkholam chin thei masanga lha khat ka imu poi ti chu. Ti ko pru. Ai ba, KSU a khu ni vet nai le, thilha tu kibol mo ai mu thei poi. Wow. Amaho khu. Chule, ati le tu ke lu yang khun, pung khat a pung ni ai, YouTube kan bol le ti. Doctor, jani mo kha lou piu chu. Doctor Hegi jong kai mu poi ti chu. Jan khu wa van ka si. Thilha ho, thilha to kibol mo tu jan le mo lu. Yes. Ken jong mo. Ka khosung jong wa jong na ka jong chu wa. Thilha to wo tho ta bol jan ai mo, amo jan a ba. Amo, chule EM khat, ngol kin that chet ya to mo hi. Aku lu de to mo khat be to. Hilai hung dong to, mu mal lo to mo. Na pha e Palal, sei be di na nei, na lai am, na nei lou a le kha di tam. I kha ti to, a kha pen ki hoi, Bible, based on the Bible, Bible a kipansa diu, Bible i sim diu, Pathen hi thil a kipong poi, tahsan uva la pha pe amo. Kipa mong mong e. Thu poimo tamtah nan seidoh in, hetlou, jahkhah lou thil tamtah nan seidoh in. Thil hou nu, kausi business bol nu, thil namkim hin jong lut nu. Leitol a thil ngol a ngol ho loi hi, achonset nau, jing tah le Pathen douma abol nau hi, Pathen in mi chom chom a kona, tua hi aphun, aphun na. Pathen asuhmul pho, suhmul pho tan. Hichu amon jachatna le jumna agel lou a, Pathen lam joh ahin bel theina diu tia, ngailutna jal a lhangphong tah a, mi jousen achonset nau, Pathen in aphondoh sah joh e tia, ilah soh kei ding chu Pakai min a itik nom nau ahi. Hiche lah a chu tun ha Palal jong, Pa Lalboi, Pastor Lalboi, nasatah a West Bengal ma jong, houna chan atong kha in, houbung tamtah Bengal puma, Pathen la chan atong ahi. Pathen la chan atoh, kitah tah toh, hijeh chun tunia hiche thil la natoh nau hi kichen tah hena, chuteng tah le hangsan tah a man jong pan ana la a, hitia chu tuchan gei kileng lou hi la, hiche hi thilha ahi. Chilang panga hi Pathen thu hi tuja idin diu ahi tia hi aman jong alhangsap ding a. Hichu tunia thilha ho nasatah a thoh la lou hi in. Ahinla Palal in jong galjona anei jing in, tuchan gei a Christa galjona achan ding ahi ti chu tunia phondoh nom ahi. He Palal, kipa behseh e, tun la phat nei manpi o. Nang jong phatah in nei pang jing in lang, lhasam lou hi le nang jong nei pang jing in lang, kijat tutu kei hitiu o.